Bah bonjour, c'est moi Messi. Quelle joie de vous voir. L'année dernière, j'ai gagné la Palme d'Or, l'Oscar, bref, on a tout raflé avec Anatomie d'une chute. Cette année, je suis heureux d'être ici à Cannes, car c'est moi qui vais interviewer les stars. Chacun son tour. Et c'est mon copain Raphaël Mézrahi qui m'a prêté sa voix. Mais je suis pas sûr de la lui rendre. Bon alors, en résumé, j'ai fait mon toilettage, j'ai mon ravitaillement de croquettes, car même si je suis dans un palace, je ne mange pas n'importe quoi. Je suis paré. Maintenant, je n'attends plus qu'une seule chose, comme tout le monde d'ailleurs, l'installation du tapis rouge et l'ouverture du festival. J'ai hâte que ça commence. Ah oui, j'allais oublier, juste un petit message personnel. C'est bientôt l'été, alors soyez gentils, n'abandonnez pas mes amis.